Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menyiapkan ribuan paket sembako bagi warga di Kota Seribu Sungai. Ini dilakukan bersamaan dengan dilaksanakannya pasar murah di halaman kantor Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, baisukan Kamis, 10 November 2022. Dalam kegiatan pasar murah ini pun telah disiapkan sekitar 4.200 paket nang akan dibagi dalam 2 hari. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menyiapkan ribuan paket sembako bagi warga Kota Seribu Sungai. Ini dilakukan bersamaan dengan dilaksanakannya pasar murah di halaman kantor Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, baisukan Kamis 10 November 2022. Kepala Bidang Penguatan wan Perdagangan Disperindag Banjarmasin Rahman Norahim, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dalam kegiatan pasar murah ini telah disiapkan sekitar 4.200 paket nang dibagi dalam 2 hari. Paket sembako disiapkan terdiri dari tiga paket, yaitu minyak lamak, gula pasir, wan hintalu ayam serta bawang dengan nilai subsidi sebesar Rp20.000 sepaketnya, sehingga dijual lebih murah dari penjualan di pasaran. Menurut Rahman Norahim, pasar murah di kawasan Kelurahan Sungai Andai ini adalah kali nang keempat dilaksanakan karena kegiatan sebelumnya sudah dilaksanakan di kelurahan lainnya di Banjarmasin, karena sejalan dengan arahan dari Kementerian Perdagangan agar pasar murah dilaksanakan di seluruh wilayah di Indonesia dengan menggunakan dana belanja tidak terduga atau BTT tahun 2022. Ini yang pasar murah yang kelima. Jadi yang pertama kan di Banjarmasin Selatan. Iya. Yang kedua kan di Surgi Mukti. Yang ketiga di AKT, yang keempat di Sungai Jingah, yang kelima di Sungai Andai. Cuma paket yang di sini spesial. Kenapa? Karena jumlah penduduknya banyak. Jadi kami adakan di sini dua kali. Dari hari Rabu kemarin, lawan hari ini. Adapun jumlah paketnya tuh masing-masing harinya tuh 2.100. Jadi total semua 4.200. Kemarin bawa telur 500 kurang, sekarang bawa telur sampai 700. Memang animo masyarakat untuk telur tinggi, Pak. Ada tuh bawang merah, ada gula sama minyak goreng. Jadi nilai tebusnya tuh kalau telur tuh 45, itu sudah harga distributor. Satu raknya? Satu raknya sih 30. Itu sudah harga distributor loh. 45.000. 45 ditebusnya jadi 25. Jadi sama kayak itu minyak goreng Rose Brand lah 2 liter sama gula 1 kilo. Itu nilai tebusnya tuh cuma 24.000 dari 44.000.